Dans la forêt équatoriale, bordant le littoral sud du Kenya, proche de la Tanzanie, un groupe de babouins se régale de jeunes pousses et de racines. L'hygrométrie élevée verdit la moindre parcelle de terre. Ici, tout n'est qu'abondance, d'arbres en fleurs ou aux branches alourdies de fruits bien mûrs. On fouine, on gratte, la vie n'est pas bien compliquée. Les gens d'ici disent « Hakuna Matata ». Même pour les plus jeunes, se nourrir reste chose facile. Ils sont pourtant loin d'imaginer qu'à quelques 100 kilomètres d'ici, les animaux meurent par centaines. Tête petit. Tête. Au petit matin, les buffles entament leur longue procession sur la route de la soif. Malgré les points d'eau artificiels, ils sont morts en grand nombre. Tsavo ne compte guère de charognards à part les vautours et les marabouts, et des carcasses sont visibles un peu partout. 5 années de sécheresse, 4 saisons des pluies sans une seule goutte. En septembre 2009, la situation est critique. 30 ans d'efforts, de préservation acharnée de la faune sauvage sont mis à mal. Mais enfin, il a plu sur Tsavo Ouest. En quelques semaines, les buissons ont repris vigueur. Les arbustes arborent même quelques baies. Ce n'est pas pour déplaire au Kalao à jouer argenté, incroyable jongleur alimentaire qui va s'empresser d'aller nourrir ses petits une fois sa récolte terminée. À Tsavo Ouest, les gazelles de Grande sont présentes en grand nombre. Du Dik-Dik à l'Oryx, de la plus petite gazelle aux plus grandes antilopes, les populations ont souffert, mais les dégâts ne sont pas irréversibles. Très mobiles, elles ont su aller chercher la nourriture dans des endroits plus cléments, bien loin de Tsavo parfois. Chez les zèbres de Bourchel, point trop d'inquiétude à cette heure. Si même le guépard n'est pas à la chasse, profitons-en pour gambader, jouer, laisser aller nos instincts sauvages. Tsavo, c'est aussi le paradis des oiseaux. On y trouve bon nombre d'espèces endémiques ou migratrices. On peut y croiser la flegmatique outarde du Sénégal et avec près de 20 kilos sur la balance, le champion du monde poids lourd des oiseaux volants, l'outarde de Cori. Paradoxe de la nature, malgré ses 25 cm, le daman des rochers est, après les siréniens, le plus proche cousin de l'éléphant. Il se satisfait de peu, une brindille par-ci ou une feuille plus verte.
les fameux éléphants rouges de Tsavo. Colorés par la terre ocre, ils sont les gardiens de ce temple de la nature. La population d'éléphants est la première à avoir souffert du manque d'eau. Les plus jeunes en particulier. Leur petite taille et une trompe trop courte ne leur permet pas d'atteindre les feuillages les plus hauts. Entre mi-août et mi-septembre 2009, les ossements de 40 pachydermes morts de faim ont été retrouvés dans le lit des rivières asséchées. Cette année, un grand nombre d'éléphantaux survivra. Chaque petit est important pour cette espèce qui ne donne la vie qu'une fois tous les 3 à 5 ans. Les conséquences du phénomène El Niño n'auront pas semé la destruction et la souffrance chez les hommes cette fois-ci, mais un espoir de subsistance pour la faune sauvage. La mise en place de solutions de fortune, comme l'ouverture des sanctuaires à rhinos, ne remplace pas la pluie. Même avec toute la volonté du monde, les autorités kenyanes ne peuvent trouver de solution efficace pour un territoire grand comme 4 départements français. La fin de journée s'annonce et la température commence à baisser. Les grands félins reprennent doucement de l'activité. Un groupe de guépards se rend au point d'eau où tout le monde se désaltère. Les 2 adultes s'éloignent des jeunes insouciants à la recherche d'une éventuelle proie. Chez les rois du sprint, un autre problème s'ajoute. Une baisse de la fertilité fait décliner leur nombre insidieusement. Les recherches sont encore en cours quant aux causes de ces maux qui touchent les mâles de plus de 7 ans. Le cobra croissant, lui, semble faire le difficile. Il faut dire que l'herbe est encore bien sèche sur cette plaine. Le jour s'en va sur Tsavo. Malgré un lourd tribut, la faune sauvage reprend ses droits. Buffles, éléphants, guépards, zèbres et antilopes, tous profitent de cette trêve pour perpétuer leurs espèces. Pour une fois, l'homme aura su lutter pour la préservation de la biodiversité. Sans aménagement, les populations seraient redescendues au niveau des années 80 et leurs braconnages intensifs. À la cime des arbres, les colobes s'empiffrent de fleurs en attendant que le ciel se décide enfin à redonner quelques gouttes pour la vie.